КхидӀа Дала хьадуьйцу вайна ИбрахӀим-пайхамарах, Ӏалайхиссалам, лаьцна. Сийлахь волу Дала боху, иза муха къийсавеллера шен къомаца ширк деш хилла долу. Делахь хьехам ма цхьа оза бича тоьуш ца хилара, даиманна а шорта а бан безаш хилара, ша хьехам беш волу стаг собаре хила везаш хилара а гойту цо, собар деш хилчий бен ахь беш болу хьехаманна стом ца хилар а. Масала, тахана ахь цхьа хьехам бина, хьоьга тахана цхьаммо ла ца доьхна хила там бу, тӀе ца лаьцна хила там бу, хьо ца хезна хила там бу. Амма йогӀур ю хан, кхана я шо даьлча, я 10 шо даьлча, ахь дийцинарг я ахьа яздинарг нийса дерг, цуьнах пайда оьцучу наха. Доцца аьлча, хьуна тӀехь дерг бакъдерг дӀаалар ду, хьо вели, Дала шена луучунна ахь дуьйцург хазуьйтур ду, ца луучунна хазуьйтур дац. Сийлахь волу Дала боху кхидӀа: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحاجه قومه. Цуьнца къовсаделира цуьнан къам Дела цхьаъ вар тӀехь. Аьлча вукхара Дела цхьаъ ца во, Делаца накъост во. ХӀокхо боху цаьрга: ма кхайкха Дела воцчунна кхечуьнга, ма деха Дела воцчунна кхечуьнга, ма товжа АллахӀ воцчунна кхечунна тӀе. Иштта лела ма де АллахӀ воцчунна кхечунна хьукум. Ша дерриге Далла тӀе дерза боху цара. Цо, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, къоме шен. Амма къам цунна реза дац, къам цунна дуьхьал довлу. Цу кепара Дала боху: وحاجه قومه. Цунна дуьхьал даьлла, цуьнца къовсаделира цуьнан къам, ИбрахӀиман къам, Ӏалайхиссалам. قال, ИбрахӀима элира боху тӀаккха, Ӏалайхиссалам: أتحاجوني في الله وقد هداني. АллахӀах къийсалуш ду шу шех аьлла. Аьлча шен бух бу, шен бух бу и АллахӀ цхьаъ хилар, ша пайхамар хилар, шен бух бу АллахӀ воцчунна кхечуьнга деха а, тӀетовжа а мегаш ца хилар, шен бух бу АллахӀан бен хьукум лело йиш ца хилар, шен бух бу и ша долу Ӏибадат АллахӀана дан дезаш хилар, и воцчунна дан мегаш ца хилар. Амма шу хӀун бух бу? Шу цхьа а бух ма бац. Аша лелош долу хӀуманна бух бац, боху цо. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, муьлхха ахь еш йолу Ӏамал, ша динехь ю бохуш йолу, йича мела ду бохуш йолу, мела бу бохуш йолу, иштта я еза бохуш йолу Ӏамалан бух хила беза. Таханлерчу дийнахь Къуръан чохь а, суннатехь а. Нагахь санна ахь деш долу къамел, ахь юьйцуш йолу Ӏамалан ша йича мела хуьлуш ю бохуш йолу, цуьнан бух бацахь Къуръанан чохь, я Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь, и дӀатоттуш хилар гойту хӀокху аято. И тӀелоцуш яц. Цул совнаха и Ӏамал йича мела муххале а ца хуьлу хьуна, къа хир ду хьуна. ХӀунда аьлча ахь йина йолу Ӏамалан бух бац и е аьлла, йича мела хуьлу аьлла, я Къуръанан чохь, я суннатехь. Цундела хуьлийла иза ахь деш долу зукар, я муьлхха Ӏибадат, и иштта де аьлла, я дина аьлла Къуръанан чохь, хьадисехь бух хила беза. Муьлхха Ӏибадатан бух хила беза. Хьайна луучу хенахь, хьайна луучу кепара Ӏибадат деш дац, цуьнан бух хила безаш бу, массо а чу Ӏибадатан бух хила безаш бу Къуръан чохь, суннатехь. ХӀунда аьлча АллахӀан Ӏибадат дан дезаш хилар иза бух бу, бух хӀун бу, АллахӀ хьан Дела хилар, Цо хьо кхоьллина, хьо Цуьнан лай хилар. Иштта стигалш а, латта а, массо а хӀума кхоьллинарг и хилар. Иза бух бу, ахь Цунна Ӏибадат дезаш хилар, хьо Цуьнах кхера везаш хилар. Амма аш шайна Ӏибадат деш болу и цӀуй, я аш шаьш шайгара кхойкхуш болу и дика хилла болу нах, шу цхьаллиг цхьа бух бац. Аш лелочун бух бац, ша лелочун бух бу, боху ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам. «ما لم ينزل به عليكم سلطانا». Аш лелош долчу хӀуманна цхьаллиг цхьа бух бац, боху цо. ДӀагайта далил дац шу. Цундела цо хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна ахь АллахӀ Дела воцчунна кхечуьнга кхойкхучуьнга, дехачуьнга, тӀетовжучуьнга, я зераташка оьхуш, цигахь доьхучуьнга, цигара бертиг хьаоьцу бохучуьнга ахь хаттича, хьан гайта бух ахь лелочу хӀуманна аьлча, цуьнан гайта бух бац. Я Къуръанан чохь, я суннатехь. Амма баххаш дукха бу, далилаш дукха ду Къуръанан чохь, хьадисашкахь а, АллахӀ воцчунна кхечуьнга деха а, тӀетовжа а, кхайкха мегаш ца хилар, дуй баа мегаш ца хилар. Эцу кепара АллахӀ воцчунна кхечуьнга хьукум лело мегаш ца хилар бух бу. Цундела хьадисашкахь дуккха а гайтина, аяташкахь а, кхайкхар а, дехар а АллахӀе бен мегаш ца хилар. АллахӀ воцчунна кхечуьнга и дехар а, кхайкхар а иза доккха ширк хилар, Дала цкъа а гечдийр доцуш доккха къа и хилар. Цундела, масала, нах дуй бу, масала, Ӏаьржа латта вар, шийна стигала вар, вай Делан бердка вар, я вай нана вар, я вай хьажа вар, я Ӏовда вар олий. Иза шадерриге ширк ду. Дала гечдийр долуш хӀума дац иза, нагахь санна цо тоба ца дахь. Цуьнах цо тоба дан деза. Магийна дац вайна АллахӀций бен кхечуьнца дуй баа. И АллахӀ ва ма везар цхьаъ вар чудогӀуш ду, цуьнга бен ца кхайкхар, цуьнга бен ца дехар, цунна бен тӀе ца товжар, цунна бен хьукам ца леладар. Эцу кеппара и АллахӀ цхьаъ варна чудогӀуш ду, бусалба нахана дуьхьала керста нахана гӀо ца дар, керста нахана къаьстина болх ца бар, хӀунда аьлча иза даккхий керстаналлехь керст ду, керстаналла ду. Бусалба дин чуьра ара волуш, ша муртад хилар ду. Нагахь санна керста нахана цо гӀо дахь, бусалба нахана дуьхьал. Шаьш ийман диллина дилла ма-деззара, юха АллахӀах кхоьруш хилалаш. Уьш бу: «لا خوف عليهم ولا هم يحزنون», шайна кхерам хир боцуш дуьнен чохь синош дӀаоьцучу хенахь, я эхарт дийнахь холчу хӀуьттур боцуш. Уьш ва ма везар АллахӀ цхьаъ винарш бу, цуьнца накъост ца веш. ИбрахӀим-пайхамарца, Ӏалайхиссалам, къовсаделира цуьнан къам, ИбрахӀим АллахӀ ва ма везар цхьаъ веш хилар бахьана долуш, шаьш а иштта ца хилар бахьана долуш а. أنه قال, ИбрахӀим боху эцу шен къоме: «أتحاجونني في الله وقد هدان؟» Шу ду шеца къийсалуш АллахӀах, ткъа цо ша нисвина а волуш. «أي تجادلونني في أمر الله؟» АллахӀан омрах ду шу шеца къийсалуш. АллахӀа шена омра дина, ша воцчун кхечун Ӏибадат ма де аьлла, ша воцчун кхечуьнга ма кхайкха аьлла, ша воцчун кхечун тӀе ма товжа аьлла, ша воцчун кхечун хьукам ма леладе аьлла, АллахӀа шена омра дина, и юха шуна дӀаала аьлла омра дина, хӀунда аьлча ша пайхамар волу дела. ХӀунда аьлча АллахӀ ву цхьаъ ша хиларехь, ша санна кхин цхьа а дела воцуш. «وقد بصرني وهداني إلى الحق». Иштта цу кепара АллахӀа шена бӀаьрса делира, бакъдерг а, харцдерг а, бакъдолчунна тӀехӀотта, харцдолчунах дӀахада. Иштта ша нисвира шен Дала нийсонна тӀе, бакъонна тӀе. ХӀара нийсо ю хьуна, хӀара бакъо ю хьуна, хӀара харцо ю хьуна, хӀара тилар ду хьуна аьлла. Цундела бусалба стаг таханлерчу дийнахь ИбрахӀим-пайхамар санна, Ӏалайхиссалам, гӀарч аьлла чекхвала везаш ву, Дала шена йовзийтинчу нийсонан тӀехь. Галвала йиш яц и я кхеравелла, я вохкавелла, я Ӏехавелла. Шена шен Дала йовзийтина йолу нийсонехь чекхваьлла дӀаваха везаш ву иза. Таханлерчу дийнахь хилла болу дика нах, церан цӀераш йохуш, цаьрга доьхуш, цаьрга кхойкхуш, царна тӀетевжаш, царна зераташ а дина, циге оьхуш, цигара беркат хьаоьцу бохуш, и шадерг лелар иза тилавалар ду, и галвалар ду. Цу кепара АллахӀе бен кхайкха мегаш ца хилар ду. Масала, ва Хьажи олу таханлерчу дийнахь, ва Ӏавду олу таханлерчу дийнахь, ва ТӀатӀа олу таханлерчу дийнахь, церан зераташка оьху, и шадерриге доккха ширк ду, доккха Делаца накъост вар ду. Иза АллахӀ Дала цо тоба ца дахь, цкъа а гечдийр доцуш къа ду. И дуьйцуш дац шайна хууш а Ӏеламчу наха. Кхоьруш, шаьш и бакъдерг дӀааьлча, нах шайна тӀехӀиттинчуьра дӀабовр бу бохуш. Нах шаьш тӀаккха сийсаздийр ду бохуш. Наха тӀаккха шайн хьалаайина йолу цӀе охьайоккхур ю бохуш. Цу кепара уьш ша нахах кхоьру, АллахӀах ца кхоьру. Ткъа мила ву шел хаза къамел долуш, Дала бах бохуш къамел деш волчул а мила ву шел хаза къамел долуш? Бакъдерг дӀаолуш волчул а мила ву шел хаза къамел долуш? Цхьа а вац, боху Дала. Ша аьлла волу, ша бусалба нахах цхьаъ ву. Цо хӀун гойту аьлча, нахана дезар далахь а, дацахь а, уьш реза хир балахь а, бацахь а, цара къобалдийр далахь а, дацахь а, бакъдерг дӀаала деза. ДӀаала деза нахе, АллахӀ воцчун кхечуьнга кхайкха мегар дац, шен цӀе а йоккхуш, Ва Хьажи ала мегар дац, ва Ӏавда ала мегар дац. Иза даккхийчу ширкех ширк ду, и АллахӀца воккха накъост вар ду. Дала и тайпа хӀуманаш я лелош верг цкъа а ялсамане вохуьйтур вац, и галбаьлла неӀ бу дӀаала дезаш ду иза. Кхера а ца кхоьруш, ша наха дӀататтарна, наха шена тӀе цӀе кхолларна, хьо кхера везаш верг АллахӀ ву. И Ӏилма къайладаккха мегар дац, и Ӏеламчу наха шайна хууш я дӀа ца алар бахьана долуш, шаьш тилар чохь Ӏа уьш, нах тилар чу бохуьйту цара. Цара ца олу, шу жоьжахатин некъа тӀехь ду, ваьшна дуьйла, ма кхайкха АллахӀе бен. Хьуна цхьаьллиг цхьа меттахь карор бац бух, АллахӀ воцчунна кхечунна кхайкха мега бохуш. Муххале а ша болу пайхамарш вай хьалха ма-аллара, баьхкина бу, Ӏалашо йолуш, АллахӀ воцчунна кхечуьнга ма деха, ма кхайкха, ма товжа тӀе, АллахӀ воцчунна кхечуьнан хьукам ма леладе аьлла, и ю церан уггар йоккха Ӏалашо. И бахьана долуш баьхкина бу уьш. Амма таханлерчу дийнахь наха и цхьа хӀумма а доцу хӀума долуш санна дайана дуьйцуш дац. Эрна арахь дайна долу шай санна дайана и бакъдерг. Ламаз дуьйцу, марха дуьйцу, хьаьжцӀа вахар дуьйцу, сагӀа далар дуьйцу, ден-ненан муьтӀахь хилар дуьйцу, зуда ялор, яхийтар дуьйцу, амма уггар доккха къа ширк, и дуьйцуш дац цхьанхьа а. АллахӀ воцчунна кхечуьнга кхайкхар, дехар, тӀетовжар, дийнахь, буьйсанна шайна хезаш доллушехь, иза Ӏаддуьтуш ду, и дуьйцуш дац. Ткъа и дуьйцуш верг цунна къа а олий, цӀе а кхуллий, хьо хӀун яьхьнарг ву, хьо мин яьхьнарг ву олий, дӀадоккху. И цхьамма дӀадоло деза, дӀадийца деза АллахӀ цхьаъ вар. ХӀунда аьлча и хӀума лелош уьш балахь, уьш-м жоьжахатин некъан тӀехь бай, иза ирча хӀума ду и. АллахӀа шений, шен лайн юккъахь цхьаьллиг цхьаъ ца хӀоттийна, цунчухула кхайкхалахь соьга аьлла. И бух боцуш хӀума ду иза. АллахӀа нийса шега кхайкха боху. Ахь кхойкхийла, хӀай я АллахӀ аьлла, я хӀай я Рахьман аьлла, я я Къуддус, я Салам, я Ӏазиз, я Джаббар аьлла. АллахӀан муьлхха цӀе яьккхина кхайкхийла ахь шега боху Дала. Шен хаза цӀераш ю хьуна. Хьайна лууш йолу шен цӀе а яккхий, шега кхайкха. Шен хаза цӀераш ю хьуна, лаббайка я Ӏабди, маьрша вогӀу хьо шен лай, хӀун боху ахь аьлла, ша хьуна жоп лур ду боху Дала. ХӀун деза хьуна, хӀун оьшу хьуна, хӀун доьху ахь аьлла, ша жоп лур ду хьуна боху Дала, шен лайне. Шен цӀе яккхий, шега кхайкха, шега деха. Ша воцчуьнга цхьаьллиг цхьаьнга ма деха боху Дала. Ша муха кхоьрур ву аша дина долчу ширках, боху ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам. أي كيف أخاف من هذه الأصنام التي تعبدون من دون الله. Ша муха кхоьрур ву оцу шу цӀуйх, шайна аша Ӏибадат деш болу. Церан карахь я дика дац, я вон дац. Оцу кепара таханлерчу дийнахь и мел чӀогӀа дика стаг хиларх, и вала а велла дӀавоьллина ву, шен каш долуш, шен барза болуш. Велла аьлла цхьана хенахь лийчийна а волуш, марчо хьарчийна а волуш, доӀа ламаз дина а волуш, цо муха дийр ду хьуна гӀо? Хьо муха товжур ву цунна тӀе? Ахь муха доьхур ду цуьнга, айхьа хьайн хьекъалца ойла йича? Хила йиш йолуш хӀума дац иза. Цхьаьллиг цхьа бух болуш хӀума дац иза. И юха а олу вай, иза Ӏеламчу наха ца дуьйцу. ХӀай нах, хӀай ца олу Ӏеламчу наха. Бакъо яц вай деха цу нахе, уьш мел дика нах хиллехь, уьш мел беза нах хиллехь, уьш мел Далла безаш нах хиллехь, вай бакъо яц цаьрга деха. Бух бац цигахь. Цигахь бух бац. АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга деха мега бохуш долчу къамелан бух бац. Ткъа бух хила беза Къуръан чуьра, бух хила беза я хьадисера. Хьуна цхьаьллиг цхьа асхьаб карор ма вац, радияллаху Ӏанхум, элчан кош тӀе а хӀоьттина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доьхуш хилла. Хьуна цхьаьллиг цхьа асхьабо дехна аьлла хезар ма дац, я Мухьаммад бохуш кхойкхуш хилла. Хьуна тӀетевжина со бохуш. Цо хӀун гойту? Элчане а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массарел веза волу, массарел сийлахь волу. Цуьнга а кхайкха мегаш ца хилча, кхидӀа бен ша берриге уьш мел беза хилча а, уьш лахара ма бу цул. Цаьрга кхайкха муххале а мегар дац, цаьрга деха муххале а мегар дац. Цу кепара кхайкха а, деха а, тӀетовжа а йиш ерг, мегаш дерг и АллахӀ ву, и воцчуьнга кхечуьнга и мегаш дац. Кху аято шу гойту хьуна аьлча, ахь ийман диллина бахахь, хьуна тӀе хало йогӀур ю хьуна, ахь керстанал дан дезаш, ахь ширк дан дезаш. Хьо чекхволу ца волу хьожуш, ахь ша цхьаъ вар ма-дарра доггах дуй хьан хьожуш, ша хьо зуьйр ву боху Дала, амма декъала хин верг, нийса некъа тӀехь верг мила ву? Хьо и керстанал ца деш, и ширк ца деш, хьо гӀарчӀ аьлла чекхволуш верг. Цундела хаийла, тӀаьхьара дӀадоьрзуьйтуш, ахь ийман диллинехь, хьуна тӀе хало йогӀур ю хьуна. Лазвийр ву, хьаглур ву, мацлур ву, шеллур ву, чу а вуллур ву, хӀуъу хила йиш йолуш ду хьуна хьоьх. Амма хьоьх цхьа хӀума хила йиш йолуш дац хьуна. Хьайн динах, хьайн ийманах вухавала йиш йолуш вац хьуна.